Lawin! Time of release 7:58 kilometers. Sorry, 7:58 AM. 10 kilometers away doon sa bahay natin. Natin sa uwi agad kayo ha. Uwi agad ha. Ayan na, ready na. Go. Agad. Ulo. Sila ikot ata. Sa tingin ko nakita na nila kung saan. Sama na. Pinagtossan. Hindi sila. Wala na. Dali. Yun, no? Okay. Ikot kayo kasi babalik tayo sa sa weekend Santa Rosa. Taas, oh. Lawin. Run. Lawin ata yun, no? Bilis, ilipad, uwi. Takot ata sila doon sa Lawin ah. Lumayo ah. Ayun sila oh. Sana palayo.
Pumunta ng papunta Santa Rosa, Calamba. Tama nga ba? Tama ba ako? Oo. Palayo sila. Trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy.